Jero kondisi babak belur akibat sudem digebuki warga, MH tesangko jambret HP pengendara motor bernamo Harasta, jero kawasan OPI Jakabaring, diamanke di ruang Reskrim Polresta Palembang guno dilakuke penyelidikan. Jero aksinyo tesangko MH yang ngendarai motor ngincer HP korban di box depan motor. Lalu oleh pelaku MH, korban pun dipepet terus langsung narik HP korban. Sialnyo pas nak belari, motor yang dikendarai tesangko masuk lobang, sehinggo tesangko pun tecampak lalu digebuki warga. Beruntung polisi gancang dateng sehinggo tesangko diamanke lalu digawak ke Polresta Palembang. Menurut pengakuan tesangko, kalu rencano HP tersebut bakal dijajokenyo, lalu duitnyo bakal dipake buat beneri HP-nyo yang rusak. Kau ditangkap warga, cak mano? Iya. Kau pacak ditangkap tu cak mano? Balik. Hah? Balik. Motor kau terbalik? Iya. Nomor apo kau? Nomor lobang. Nomor lobang. Rencana nak kepake untuk apo itu? Nanti jual untuk ini apa? Beli HP yang lama. Oh. Akibat perbuatannyo, MH dijebloske di jero sel tahanan Polresta Palembang guno dilakuke pemeriksaan. Abidin Riwanto, PAL TV.